Assalamualaikum, kembali lagi sama aku Gita. Jadi di video kali ini aku mau unboxing lagi Shopee Haul. Kita langsung aja ya, gimana paketnya, jangan lama-lama. Kemarin aku pesen tripod buat kamera. Pesennya itu pas lagi gratis ongkir, minimal 0 rupiah, belanja 0 rupiah. Jadi paket aku baru sampai hari ini, baru banget sampai hari ini, dan aku mau buka atau unboxing bareng kalian karena aku beli di salah satu toko online di Shopee. Nanti linknya aku taruh di deskripsi box, pokoknya aku taruh di linknya di bawah, nanti kalian cek aja. Menurut aku di toko ini pengirimannya itu cepat, pengemasannya cepat, apalagi pengemasannya itu cepat ya, responnya baik. Tapi gak tahu kenapa paketnya itu lama di JNT. Apa karena mungkin gratis ongkir ya, namanya juga gratis. Jadi aku langsung aja mau unboxing. Oke. Jadi aku udah siapin gunting, aku buka ya. Ini dikemas rapi banget. Lihat. Ini notanya, nota ini tripodnya. Jadi gini Kak, oh ternyata ada ininya lagi, ada wadahnya lagi. Di sini nama tripodnya tripod 3110. Oke. Kita langsung buka aja ya. Oh ini dapat ini untuk misalnya di handphone, untuk handphone sini. Ini di situ katanya itu 1 meter. Gimana sih? Kayak gini. Oh gini. Oke. Ini dibuka ya, ternyata gini caranya. 1 meter panjangnya segini. Oke, nggak ada yang cacat, menurut aku bagus semua. Oke. Tuh. Itu dulu video dari aku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan jangan lupa nyalain lonceng notifikasinya.
take one.